Forest achokamar atum sangti agari along tipi kelangdunji adim tangka ke-enver ajok hithi along sangti anam keso. Council medu kangbo. Nang kipu tong ke-un ma kacheplang tong ke-un ma pura rat angno ke kaiketa akemesi chekrong seta arlo arlo abangke tangka chorapet. Sonsi akanghu pen a-department pen cherap kung ajoine aningkan aningkan ta pusi aron re kanghu lapen tangka angbong chepachoi bom dam bomsi isi ajutang asonsi pamandetlo. Jasemet sangti karthang ahut tipi chalan avepin pen Diphu Dimapur adak agari agari juiphun aphi ta forest achokamar atum tipi doma ave pu abangke langdunde seta tangka abangke ahumtin along ta chepangbodunde. Tangte kopi apotsi forest department achokamar atum along along sangti agari aphan keton ahemso kimkrai pen kebi? Mate forest department pensi tangka parongdun toi ma? Lasonsi Diphu Manja atovar Assam Rifles athengno along kedo forest achokamar atum losini ta tangka aphan loksi ketonlo ma? Alanglitum kaita tangka ke-en ajutangsi pathe munak ajok hala sangti abeha keklemvek atum tipi abangke ingthanthedet ta choklo pura pusi kecho inghurapet asonlo. Tangte kosonsi council along medu kelongpo? Anparta chokamar atum ke achiklo bainong ta do pulote laso tangka ke kopi aphanlo? Lang-ik sinang. Diphu pen Sarnong Erongpi, Karbi Anglong News Channel. Poisa konat lo kene? Konat lo kene, nang? Poisa ini. Poisa pharo hini po. Kali ene lo. Ini, ini ke? Kali nang ini ta nangli staff amonit ene lo. Nangli staff amonit ene lo ke? Ini staff we dak ini we. David Rongpi pu ma lo ante? Ha? David Rongpi pu ke komat ni? Ante pamhol so ke David Rongpi si nangtoi pu ke. Pharo hini poisa ene lo. Pharo hini poisa ene lo. Oh, iya dah. Koson jat mati pu ke nanglitum? Malo dak in charge malo. It's not big. Eko poisa jan ba ke no? Ha? Kol, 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 tha. Pharo hini. Kan challan do ma ba? Ave, sir. Ave ma? Konat lo ponji ke? Diphu. Diphu. Konat pen lo van he? Longnit. Longnit pen. Kai lason ma? Kai pini ekdin si toma so tite de. Challan ave. Ante lake challan ave de, kosonlo challan ko. Lake ne kali dodun tha pusi ne, dodun tha. De nangli bo challan do de la pha. Laso, laso sinai pulo sar do pa. Komat sar lo? Rongpi sar. Rongpi amen ke? David. Ha? David. David. Chonghoi mati kali nangtum. Challan ma mati ke? Ha? Malik logot. Kar mala malik ke? Tom Hanse. Ha? Tom Hanse. Tom Hanse de. পইচা? ক'ত, ক'ত? সব জেগাত। ক'ত, ক'ত জেগা, জেগাটো? মাঞ্জা। মাঞ্জা ফৰেষ্ট লৈছে নেকি? কিমান লৈছে? কিমান? 200 টকা। আৰু ক'ত? জিলাংচু। তাত ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টে লৈছে নেকি? কিমান টকা লৈছে? 200 টকা। আৰু ক'ত ক'ত দিছে? হাই স্কুলতে। চালান আছে নে নাই? চালান মালিক লগত। মালিক লগত। মালিক লগত। আচ্ছা, চালান নাই ন? এতিয়াতো মোক দিয়া নাই, মালিক লগত আছে। Amarsing Tisso pen chenglok local MAC Sangpi Kadom Terangpi la-an parta me Team Karbi Anglong Secretary, Joint Secretary, Karbi Anglong along department thomkep along bangphu bangphi lapen man kedo kethe keding lapen Sarupathar arat atum chetongdun pen mei ardi pidun. Labangso amei along Sarupathar constituency havar jasemet kachingthurpi ason tovar kejun alang me lahai hui akesung non prapjin pen pachun ponpo pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamchak chipipon. Longlo. Lasi laso aklungsai amei, laso chingki chethan amei, chethan chimung amei ke lake jutje dambomji lapen ke haladak me lang tovar lele pinpin a constituency ingtonte pin pen nelitum Team Karbi Anglong ahin pen klem ponbomji lapen pichun etji aphan nelitum bor-i ponvekji pusi nangtum aphan pini vaidak klasa pen pachini don mangli atum. Don mangli atum, dak Rongthong arat atum, neliphan Sarpo Killing arat, lapen ke Bapuram Singnar, lapen ke dak Sarpo Ronghang arat, arong asor atum, amekar atum chelangpet pen neliphan pinpur alo nangpilo. Dak neliphan nangpi abang ke lapu heno, dak isi abang ke tovar nangji. Isi abang ke school development ladak ako peme nanglang. Lapen ke dak medical sub center nangji. Lapen kejun alang nangji. Lapen ke dak open stage, lapen community hall nangji. Lasi, lapen ICDS building nangji. Lapen agriculture alam ke mohet ilitum thanlo. Lake do-an pinpur alo an tame nangtum aphan ningkan isi angbong pen kapetangji aphansi lamchak nangpilo don mangli atum. Lapen ke medical sub center abang ke nangtum Boha Kangtui along ladak dolo, dak pen kilometer 2 vet pusi Surjya Rongphar kera akehai nangthan medical EM. Lasi hadak ke upgrade koripo, athe dak ilitum ahem kekimpo, penan kimlo, seta dak manpower, doctor abang ke kadore det ajoine pen ilitum, doctor kepi un-e ajoine pen ilitum kesung do. Lasi, hadak Boha Kangtui along, nelitum mesen a hospital kim pen dak lahai dak Upper Mayong arong asor tame se kachelang avarsai kelongji aphan nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen dengponpo pusi lamchak nangpilo don mangli atum. Lapen nangphan tame mohet dak local MAC Kadom Terangpi akehai pini neliphan nangthanlo, dak nangtum pinpur alo ke ave, longle patta kelongle dolang pusi. Lasi longle patta kapelong-etji aphan nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen dak survey team nangtoipo, Mondol SK nangtoipo, akejoi pen longle patta nangkepiji aphansi lamchak nangpilo don mangli atum. Don mangli atum, dak nangtum jongsi keklem lo, ilitum labangso Sarupathar constituency along kepapi hup along, ilitum kachinghon nai mate ning kachethanai CEM sir ilitum aphan nanglang pen a constituency kaprek kaprek ason thakthak pachingthur nang pusi pini Upper Mayong along setame Team Karbi Anglong atum setame labangso adim along an ilitum aphan nanghumrilo. Lasi, ilitum along kedamtang ko-an lone newspaper along setame klanglo, dolong hemtap, pu laso dolong hemtap ithang longlong setame, ilitum a CEM nangkachinghon pen labangso dolong setame nangpatang pen pini, ilitum labangso dolong setame ingpu pon longlo. Lapen ke ilitum isi ining arong birta do itum Sarupathar constituency apharman, kedamtang patumi dik lo, laso arni setame ilitum Sarupathar constituency apharman aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen non akimi ration card aphan setame ilitum aphan CEM sir akehai pen neliphan labangso ration card aphan setame nangpajir-iklo, ilitum Sarupathar constituency aphan don 224,224 a ration card akimi itum puthot long pon thupo. Lasi nanglitum aphan an setame nelitum ningri, non pini labangso amei along make ilitum sir atum setame ilitum labangso a constituency along pachingthurji.